Semua rwngthokma ni bising tamo söngai mane ba sini langmo o rwngthokma tamo tubu. Sini langma slaijak theno rwngthokma tamo tubu. Angkai semua orang buji mano Gwnang te bigra. Sengsara Gwnang ke bini kuno obab gerei. Bini kuno sana nenga bebab kuno musapara obab gerei o jaga o Gwnang ni. Awan bagai kai tor sungo tamo khlai khus khai den nai sini langma wa ora tongai cho to borok ni langbo sungo tam khai khus khai den nai kai. Gwnang ingphano nini o Gwnang no nung kai tor no nini o Gwnang no kai tor no ya khai tor no nini o langma no Gwnang ni bo langma tongo kri ni bo langma tongo phiaba ora Gwnang te kri sengsaro khai borok nuguin tongo phiaba जों बर' बिसिङाव बांसिन साइमानो Gwnang te kri tamo लाजार bo obab bo asikino obab tongo bini langma asikino obab apa kuno sutai kri Joror tam sanga bo Gwnang rong ni nukao tun tlang ni se bo tun ni se bo bunya a kip mane han ta no se bo sai tong zao a han ta no se bo sawi tong zao besik gori bin kana sing tamo gori boti bo gori hai pano lazar bini laipo bo kri ni tong pano bini singoro tamo no kai Gring tong pano bo kai to ni kok bai tong nai bo kai to ni kok bai tong mani bagai kai to bo mun thangi ti sa haleluya mana Abraham ni gana o khlai bono asugri to ni kai amun bagai sing tamo no singor tham sanai ni Gwnang khrosa bo ri chum jilik jala kano salbrum brum tong thoksa thoke tongo lazar ni bigra khrosa tongo bo busa Gwnang ngai kesamang bo Gwnang ni nukawar tubu rwngthaijago a Gwnang ni sama bara mai hanta kasarma sawi bo bohok kesang duna naijago suirok sudose bini kesarok slai slap phaius nadi o jaga bo askini bigra askini grei haifano Gwnang ke salbrum brum tong thoksa tok kamang tong bini kuno thakplai mung grei tong thoksa tok pamang Aban bagai bola tamu kelak kaitor bola tamu kelak last progress abang pori kan kai thajum pori kan aban tise repeat kai kisa aban ngai a Gwnang ni sama bara mai hanta kesarma sawoi bo bohok kesang dena naijawo suirok sudo se bini kesarok slak payo a bigra thika haike swari rok bono tlangai Abraham bai asub rikha salsa Gwnang bo thika haike phobjaka Gwnang bo thika kri bo thika phiaba thimani ulo ini Gwnang hike boro soika hel mane blaike unko horni kundul aja o boklai tongi kana bo aja ka tong ka botamo aro khammani wasine tekto mani tong kha jaga bo aro khiklai ro khorja gei achut to tekto mani tong mani ba gei a asika hor iko hor sutungo hinsa bo o horo angte tam saka bo o horo ang belai tekto mani tong kha botam sa apa Abraham aro khailo jabadi lazar no ani thane ro hordi yasi sugot tui chom sawai bo ani buslayo misi phaitun o horo ang belai tekto mani tong kha bo Abraham bai lazar no nugui botam chaka lazar no rokhorjadi bini yasi suk ni tui thopsa klaima tui phana aro khani phaitun hi sa khana yasi suk ni tui thopsa phana aro khani phaitun hagise black khamui tongmani bagai tek toman tongmani bagai bo tui kangai to wa jaro na hal apni je bokok sahoi to boro tam saka bo afro Abraham tam saka kai nadi Abraham hai ni saka selasa mutu ke nadi samsaro tongpru nung busuk kaham ke tongbuka olazar hai no olazar abo hai no busuk hamya bisingo ma tongbuka
abon bagai boro tabo kaham ki tongo nung ke tek to mani to sengsaro nung kai to man mani bagai nung geri ni tong phano sengsaro nung kai to man man bagai nung tek tong ni tong phano nini geri ni tong phano nung kai to no soi kai to man bagai nung tali ka kaham si hallelujah amen sengsaro nung jeseban tek to mani tong di o tek to ro salsa beba ro kemai thangnai a kemai thangman ro nung lak lak kuti kuti bosor kai to basi tong inai abon bagi atong phok mungno sing khatung ri tong nang protidi poi to khainai bororo hallelujah hallelujah naji o jaga o chuno tamo phurung lazar bai tini gwnang sani rwngthokma chuno tam phurung kai tini bigra bai gwnang ni rwngthokma chuno tam phurung kai nung sengsara asuk tongthok cha thokai nung gwnang ni tong phano tongthok cha thokai tong mani bagai nung kai chuno siniaw je nung thik thangka nung mo salsa thikya tini gwnang nung o guri chabo tini thikya 좀 그립하는 순간 어떻게? 기아번 능 그랑사 능 까이트는 많이 오이 튀만이 바기 능해 허니 리거 능 클라이통 이니 어 비그라 사크가이 이니 뭐 까이트는 만만이 바기 뭐가 아브라함 니가나 나니 뭐 승사로 수입백 미니크 사로 슬락자카 아스가 땡또 조든 슬라이 승사니 조든 슬라이 함야 시트라 보러 이게 nung sui ba si kasa slag zak nai buini nu ka wo thangi si mai han ta zanai borok kai busik bigra wo klaja abini condition no nung wan chui da har bini life ni a condition no nung wan chui na di bo busik gre mi thangra bo busik bigra wo tong abon bagi singoro kai to no bo ba hage sing nu kai tor nung gnang no bo kai tor na ya te ke si singoro point man nung gerinya bo kai to nya tam ke nung kai to nung musum tu ye tong hallelujah amen tam ke nung gnang ma bai simino kai to no santusto khlai mane amte he kunu mane kri nini gnang nini tong ma bai kai to no kunu santusto khai mia kai sero